escuchan atento a la voz de su abuelo. Niños que escuchan atento a la historia de su abuelo. Y ahí apareces tú con tu ser luminoso. Y ahí apareces tú con tu ser poderoso, con tu ser luminoso. A la voz de su abuelo, niños que escuchan atento a la historia de su abuelo. Y ahí vives tú con tu ser luminoso. Y ahí con tu ser